Kona ngoba late boss. Okay Nyawuza. Timlona boss. Ade wafika Nyawuza. Ndifuna kasifika phayana. Sixosha kwando. Understand? Boss. Kwando. Andifuni nje philayo pha. Bonke bafe boss. Bonke. Kaloku Nyawuza, uyakhumbula. Oh shit. Kubango lona khona. Yes boss. Mama lendwana umgile man. uGod kill. Khona umsebenzi okhweko kwayo. Ngokulendwana isheke nami. Ukuyise sapha lendwana Fondini. Isheke nami boss angikwazi ushiya endlini. Ndimnayo ekhaya endlini. Nyawuza emazi umsebenzi esiqhubayo apha Fondini. Iyaphi lendwana apha? Boss njengibuni. Ifuna ntoni Nyawuza lendwana apha? Iyanita nayo lendwana njengibuni nita boss. So if iyanita iyafana ngathi unita lendwana because lendwana iyanita. Kohlobo nita ngalo nawe boss. So nita indwana ngoina ngaphi kodwa una ngaphi? 1 years old. Sobanjwa. Boss. Sobanjwa Nyawuza. Boss but dizayishaya lewe. Dizimisela. Akhona zoyishaya man Fondini man. Akhona zoyishaya. Boss. Lendwana mayigoduke man. Nawe goduka Nyawuza man. Boss kodwa ndizosebenza. Goduka Nyawuza man. Yayinithi mali. Goduka Nyawuza. Hamba. Ngenxa yentwana boss. Ndicela boss. Ndicela boss. Nyawuza. Uzasibambisa man. Lendwana yazinto lendwana man uyisaphi lendwana man. Usipana siyipusha mfethu i-dangerous mfethu man. Uzokwazi ufundise eli lendwana boss. Uzofunda lendwana yabo lendwana iyakhala boss. Driver khawuvule pha. Khawuvule. Lendwana iyafuna ufana notatayo boss. Man Nyawuza Boss lendwana iyafuna ufana notatayo ichonga lendwana. Phuma Nyawuza man. Usibambisa man. Phuma Nyawuza man. Boss ngicela linye. The next time umfethu uzewedwa man. Boss andikwazi ushiya le. Hayi man 14 man. Yanita lendwana boss. Nyawuza. Boss yanita lendwana. Ndicela boss. Driver, I'll see.